Moron Debnath. Moron Debnath pho. Aroni syndicate master khe ba. Aro syndicate master tongo, aro thalaikha borok. No sasti marinai. Marinai, marinai. Lai Kalibari ni club ni sodosyo Moron Debnath no sasti marinai. Marinai, marinai. Sasti riya khe chwng choba cholinai. Cholinai, cholinai. Riya khe chwng choba cholinai. Cholinai, cholinai. Moron Debnath no sasti marinai. Marinai, marinai. Moron Debnath hokor songkala phaiwi chwngno jodi map sai khe chwng chini mo lama kasumani chwng yakaryo. Yakaryo, yakaryo. Riya khe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Riya khe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Moron Debnath no sasti marinai. O lama block khaimani. Koita ni simi? Emne 11ta dige rogo wngkha na, mo road block khaimani. Ni tabuk se jora oro kuno police officer ba kuno bo hai khe bo kok rok salaina bagwi kok lam ni phaising khe phailai khe bo. Phaikha ko sa ken phaikha, mane borok bazar phai borok town division sai man khainani hi borok. Tei kun kok rok sa borok? Borok to tabuk ayang borok no hwnwi mane yang ni bai meeting khainani na kok sa borok. Tamo khai man nai khe ni sa borok. Karon mo to mane puja kaithani to borok sabo je mo ma syndicate ni hote se chwng mane puja kaithani. Hingkhe ani khe ma kaisa no proshno. Oro mane club ni tangwi nai. O je club rok, o je club ni sorojak to thangwi mane bono kok ya bole. Amo chwng kunu phano chwng mai na hiya. Karon chwng ma syndicate ba syndicate hoto driver wng lai khle chwng ek amo chwng alada bepar lai khe. Mokhe baire ni borok phai se thapra rwng amo mane borok thang klai khe ba. Amo chwng justice naio, karon o jaga o, o je Moron Debnath phaiwi je map san tei sak thangdo chwng chini mo, o je block tongnai no chwng. Amoni bising plus chwng borok bai syndicate bo alada. Chwng ri bo wngo, riya bo wngo. Chini to syndicate tabuk chwng da chini branch khe Amra. Mane chini alada bung alada. Bongni to BMS wngna chini khe IMW. Hingke chwng aro chwng kunu rinani, chwng borokno kunu rinani chini odhikar se kwrwi. Dorkar nangkhe chini chwng khaimano. Hingke bongno borok khaimano, hingke borok je hino chwng bai akoi mili a khainani. Hingke jai hok, je rimano je rikha. Hingke rimano to nwng aswk jabardast khaina kok ya bole. Mo to kunu nini nokni sado khaina kok khaina aro kok ya bole. Hingke mo songbani maidome chwng mane bongno batanai naio. O je mane prai somoi no chadani bepar twi mane prai somoi no khwnao je o je Kalibari ni kaisa wngkha tongo. O je syndicate amo actually amo syndicate ya se. Amo o je central government ni jaga se. Hingke central government ni jaga no twi borok mane o je central government ni jaga se hingke borok no mane prai somoi no chadani bepar twi kisa bono wngkhaino a kok sao nok no toniya. Bono power phunugwi hingke amo mane club ni jaga bo amo. Amo pura central government jaga se amo. Oro ki borok kuno ei nwng Tiprasa hinwi ba nwng omtwi hinwi omtwi kuno kok rok sama khe borok to tong. Emne kuno Tiprasa hator rok le khe ya. Hingke mo je naha naima khe aro thang klai kha ta. Karon nwng iko chadari hinsi mano bui mano hingke tini ano iko kusang bono bukha khna khe bono bui mano. Guarantee kwrwi. Guarantee kwrwi, amo kuno guarantee kwrwi. Le manja khe saijung khunui hingke borok wngkha phone tongmani ga dino ang bini gana tongo. Ang bo bini gana tongo, ang khe ani gana rijak, bo bini gana rijak, ating lai. Sikango waisa prai 2 bosor agini kok, aphuru bo mane, o je Durgapur ni chadari ya hinwi, waisa bino chwng je gari tongma jaga jotono pura biyangni mane busu gwnang. Nini jami busu, tamo borai busu, pura. Tangwi norok tini o laharo bo hai ma kasulaikha. Lama tangwi ma kasulaikha. O thanai Sonibaro kono khujani chanda sanmani. Hingkhai aro syndicate o syndicate. Kalibari syndicate. Kalibari syndicate. A jaga khoini ta. Hingkhai a jaga o ano chanda sano. Sanai rok sabo? Bangali rok ta. Hingkhai ang saka, ang le Christian, ang le chanda bo riya. Hingkhai ang nogo kisa problem tongo hinwi saka ta. Hingkhai amse aphuru khe next time borok ta thang paikha. Ekbar sai thang paikha, teisa phaio. Teisa phaiphuru hingkhai no ano teisa chanda sano, chanda ridi. Bwswk san, bwswk rang san bo? Rang kuno amount saya borok ano, chanda ridi hinwi simi sao. Hingkhai ang saka, ang le Christian, tei ano problem bo tongo, ang ri maya. Hinwi sama tei ani gari ni chabi rok sego, hingkhai tei bo ano, hingkhai no nwng o syndicate ni gari se ma cholai kutulwi. Sabo bo, bini bumung salai? Bini bumung khe Moron Debnath. Bo tamo bo khoroksa sabo? Bo khoroksa club ni sodosyo bo. Club ni? Obo ki o je rang chada samano obo ki club ni phaising tei sanja? Club ni ya, obo khe syndicate ni hati se. Mane syndicate o borok soni puja rinani, aboni bagwi san. Hingke no, amoni pore hingke no ano bo thapra ri kha ta. Thapra ri khe no, hingke ang sakha ta tangwi nwng ano thapra ri. Hingke bo aphuru khe bo sano, upor mohol panthani jesong khai nwng ano tam khai mano tong. Nogo syndicate oro mas mas tong hinwi sao. Khwtwng ka dukhi se sotoni boi rina pa syndicate o. Hingke ka aswk ta. Hingke tabuk ang naio ani thaprani bodla bono o jaga phaiwi bo ma sanai palni bwskango. Tei ulo bo pujani chanda rok hinwi tei saichung kwnwi phano chwng aro jekunu tong hwnkhe bo amo risk ma gosinai chwngno bumani. Bagwi bono Borok ki a bumani ki borok palda? Palya khoroknwi. Bo dino bujak bo? Sonibar dino. Tini tambar? Tini sombar. Hingke teisa next time tini borokno chwng salaiya koi. Mane norok borok kuno bicharok, mane wngkha obo hai lama kasu sing bicharok sanmung rok sasak laikha. Chwng saka. Sanai chwng tini thaka. 9ta 10ta o, 10ta o. Chwng robar o khaina tongmani, mane joto borok rok soman kwrwi khaima lailiya. Hingke robar to joto jani jani nogo kaisa robar bo kam khailaio, ba bwsa bwtwi naina thanglaio. Hingke robar no chwng a time riliya, hingke chwng sombar o bono time rikha. Thik 10ta dige hinwi chwng 10ta dige aro thangkha Kalibari o. Kalibari thangwi akoi borok je achuk rikha bono a club o. Club o chwng 10-15 minute achuk khna, hingke teisa borok phaisa bai. Tang yakho tei somoi nasing. Tei 5 minute rok nasing, hingke chwng 5 minute hoito 10 minute rok nasing khna. Nasingwi hingke chwng nasingma nasingma 11ta 10 bwswk bai thangkha. 1 ghonta upor. Hingke aphuru borok phailiya, hingke chwngno kuno response riya borok, chwngni chwng aswk je samani. Hingke chwngno kaisa chwng baidhota ma khaisinai, chwng tamo khai chwng solve khaimani.